ai le velosia le kao le apoia ma ula lafo le upenga o le kalalei e mua o ngau whakungo waku Samoa i ko sa ma whai ngā ngu akuia whakingi o kau sala. Ia ke ila kou o e whiko i kongu iai le ngei whaiwalo whilima. Ai kau lava i ngau whape aku. Mai lava ai whioi o le kalalei se ia pa ia o kupu makamaliki. O whale upolu o whale kua fo i makausi saoao makamaika. Le ngaka i lea o le malosio so kako pele Samoa e ala i alii makamaika. Ai maise o ngai kako whangau lalovaoa. E a vea ia ue whai masui. O le whailaunga o kako porkalame e whawhilo ia mwhakalofa kwai. I lo o kou mamalu. O e o lo o whafonga ma mai moa ka po i mai. I la kako porkalame o lo o whasalalau i ngako. I lungo upenga ka wha ilangi le poko ma le aka mai whai ai o ngā moli whale inga le whinga ngaro pa ia o kako matua. Whai ai au masui o le whailaunga langa uaunga. Ia pasta ala i moana o Willie Papu o le kaikai o le ngā ruenga o ao le kalesias fiku o le koea fio mai. O le o lo o whai mafonga o le atua ngā ke moli ngā aku le whinga ngano o le akua. I a ai ma wha moe. I ngai ama whai o ngā saunia whaakasi o kako ngā inga Samoa. I le wha moe ngai leola e wha mau. O le kako maka upu o le ngai e fiafi. O le wha moe ngā o Samoa. Part 1. Lona winga e iai lona vaenga lona lua. I le aso o le aso soo atu ai. Ai o le awa noa le nei Samoa mo oe u te wala au atu ai ma le anganga whaalo alo. Ina ia mawhai o na tātou mai mo ina. O nei mata upu, ia saunia whaatasi ai o mātua ma ainga ma o tātou tangata taitotas i le wha moemoenga i le ola e wha mau. E tauwala atu i le siu fonga o lana uauna taitai i le sunga i a Pastor Willie. O le na tusi a ao ma filifilia e le atua soifua na te tau suina le ipu vai o le ola. Ua silia nei ma le tolu se fulu mo na tupu o tausanga. O ngafa pea o ia mo le moli mawina o le upu walo anga. E le ngalo ia tau. Le tausanga nei le urua i sa pati o le nei tausanga. Na ia sau noa i luma o le mtanga luenga i New Zealand. Ua tatou unu fale atu nei i se tausanga whaingata. Ai a lea ua tatala Samoa i wha pei o na tatou ui ai nei. E iai au na le atua la tau te moli mawina le upu walo anga. Mai le fionga le atua o le upu e mausali. E le ngata e mausali lo na winga e mautinoa e le ai se fisiringia. E le ngata i lea o le la mepa e mumu le mea pongsa. Na ia mwhaion tātou wa ai atu mai lo le lumanai. O na iai lea o le neini tā upu. Ina ia mawhaion na saunia whaatasi o tātou ainga le atu no pele. I le wha moenga i leo lai wha vau. Aua tātou te misia o le nei hawa noa Samoa. Tātou te mai moina i whatas le upu walo anga e whamatala atu ai le lumanai o tātou wā ngai atu nei iai. I le suafo Yesu. Amen. O tau tala tus pa ia ni se au. O le se au fa elia. O le se au o le se filinga. O le se au o le toi tula.
Fa. E tala ina fone nei tala le lei o malo. I le atu laulauma e fai mo o maunu kuma. No o mai ai lea o le ngata anga. Tātou te tālu. Lo mātou tamai o le langi. Awanga ia tule nei pane tailo na whaionga. Ao tawiri atu ilona toe I tula. Ue au mai ai mātou o le toi whe au muli muli lungo le whunga ele. O le whe au ina ia lawe ina nai o mātou tangata. Ma lawe ina lono. Na ia saunia mo le aso tele te fio mai ai. Na mātou tuina atu lele nei pōsi o mātou atunu. Whātau waa ma le vai vai. Ina ia saunia mo le aso. Le aso I matala I le langi a e fio mai. Whātasi ai ma oe le ola e whāwau. Mai vai lau o na vai vai ma le whātau waa wana o se fuefu le lele. Talaina la lātou whāwhonga ma le mātou whālongo. E mawhai no oifo lau whiau le taele o loto ma whinangalo. Ma tā pena e o mātou tangata mo le aso. Ia via lo suafa Iesu. Ia via e whāwavau lava. Amen. Tu o la tātum taupu I le nei pō. O le Tulafono, o le Faavae lea o le Malo o le Atua. O pō taitasi, o lo e whaafonga ai, ua lotu satani, malau mai ai mea whapau ma mea whasese. Ua mbilo whaatasi te tonu o le lotu kerisiano. Ina ia whasese ina ai le whanau tangata. Pei tai o pō tai tasi tātou te ai I lea mataupu, ma lea mataupu. Ina ia e iloa ma e manino le upumoni e le atua. Ma lona ese esenga, ma le pepelo inga ese satani. O le nei a fiafia la tātou whalongo ai, I le mataupu le Tulafono le atua. O lo vevesi neiri, tal whanau tangata I le lalolangi atoa. Ona walotu satani. Mata ea o iai se Tulafono. Ele moni ea wa tui whao o satauro. Le Tulafono a le atua. Ai a whai wa tui o le alemea. E alai. Ona tātou tausia pea. Ai se alai. Ona whaasal ngoi. Whaasal talapelo. Whaasal whasio tangata. Pe a whai wa le ai se Tulafono a le atua. Ele ai se Malo le lalolangi.
e Faavae e au noa ma se Tulafono. E le se tunu e o lava yo tātou nu mala alfanga taitas e iai Tulafono fale nu e pui ai. Ai sea au noa ma le Tulafono wa oti ma male pele na nu ma le na tunu. Wa mai e le fionga le atua o le luinga iai tātou ia o ofu o toi o ftau ato o toa mai le atua. Na ia o tau mawhaia o na te te atu i tonga fiti ale ti a Apollo. O lotu sa tani, ma o mai ai ana tonga fiti. O tonga fiti o se me fōlinga o se me le lei. A o tu tonu o lo iai le oti. O le lotu ele se me le anga. Whawhetai le atua i lotu. Tātou tāpua i le atua ma auna i le atua. Ai a fai e a vele lotu ma me taofi ai lo usitai le atua na ilo lea o le oti u whawhia ngai ma oe. Whawhonga le lual koinito sultai sulfa ele se mea foi leo foai a wā o satani lava waliua o ia eia ma angelu o le malama wa lotu satani. Whenenga tuai sa mawai vai me lua Tapua inga i le atua e whaia i le astona i le aso fitu al vai aso. Tapua inga i le atua o le la e whaia i le sa. Le whaingoe o mai le so le Sunday. A wau mai le so wa lotu satani. Wa lau mai ai mea whapaupau a palu fatasi. Ma le tala le lei. Ina ia whase seina ai. Ma whalo ai le tunu. Ma fuangana wa mai ai le atua o le whiau. Fe au lo e falongo ia le po ma le po se mele le lotu e vai ni a vea ma tonga fiti a satani e te oti ai ma fu angana e alai ona fa sa lotu i le ala alfanga ma le ala alfanga ai se ala ina fa sa e le popole satani pe fia lotu ai le manao satani e te falongo le fe au mulmuli fe au le tu e la vea i lo nanu le nei le se me tele pe aliwana o na pesa i o no le mio tonu i lato lo lato i unga e tusa ma lato nga luenga SAMOA tato yai se taimi matautia taimi o le unga o lotu satani mo mau Yesu Kristo a wai tu mai Kristo pe pelo ma profeta pe pelo lato te faia fai longa te tele te vai tangata o sabali te vai i tangata o toi aoti o aina whamai satani mtoi whamalolo e satani o whailonga te tele a e tali tonu i o mata tasi lau tali Yesu Kristo lea a e tali tonu lau pua lea tua o na e tali tonu lea whai mai le fionga lea tua vai o e ina ia e sau satani o profeta pelo ma benam whailonga ina ia fase se ai i e ua fifilia pe a fai e ma fai ai tasi almele ma fai ai whanau le tua e whalonga le upu le tua e whalonga le upu le tua e le whalonga se lotu e le whalonga se whaifiau e le whalonga se tangata a e whalonga le upu le tua e le valea fo i nei whanau le tua e le ma fai sa tani na whabaleina tu lai mai profeta pepelo ana o mai ni profeta e launga mai e fa pena foliga pe ngofia nei ino ia mai loe pepelo peitai wale to sau satani mai foliga fa pena sau satani mal peleu e mal fisiua launga ile fionga le tua na taua lena e falongo po le tua e ona le feau po le ti Apollo ma fuanga i po taitasi au se lau mau le fionga le tua mai le fenga tua e tau le fenga fou ina ia i loa o le fionga le tua ele se upo se lotu po se tangata mai Yesu e tapu ai fua mai la tu ia tau i lo la tu fai ma mata upu o le fionga le tua a Apollo inga tangata so se mata upu e te whalongo iai, e te whesili, o whea o tus paia o tusi ai. A whaia lel tus paia, na iloa lea o le polo inga tangata whai mai Yesu, e tapu ai,
fa u a fua e mai maulo taimi e te lotu ai ai susunu le afi falinga sulfa fa pe valu wa mai ele tua le famul muli atua ile tasi angelu fa pe atu wa pa pa pelonia le ai tele wa ye fainu inu uma ile waina le to sao lana faitaanga le ale me ta ole waina ole tala le lei e ta ole waina le atua ale waina le ta ole waina ole to sa wa mai mata upu fa pau wa palu fa tasi ma mata upu ole fionga le atua wa fainu aile lalolangi ma wa ona na aile lalolangi ma wa fa se na aile lalolangi o tangata ai se ata wai Papelonia e saulu papelu ole fa ese ina ma fuanga wa ese lotu tasil tu spaia ai tofu ale lotu ia mana ia o onga palu fa tasi ma le fionga ale atua itai fa taile tu ele vale fo idei fa na fa taile to mai le tu spaia ina dei ole gia itato e satani awa tato te le valea iana tong fiti fa na ole tua la to te lo le fionga le tua la to te lo le upu le tua tong fiti numero mo mua satani o te ola i lotu ele se mele anga le lotu tato tapa ia le tua ma ona le tua ai awane fa la lango lo wola ile me fa mai ai le lotu te fa fonga mai fai tau oil tus paia por mele fai mai ai le lotu por me fai mai ai le tua a fai ele ai sola ese ai se ai te oti ai ele se lotu e oti o e malo to lo malo fa na e oti to fitia satani ele se mele ana fa fonga lu po yesu ele sa atul malo langila to mo fai mai ata le ie tanga lotu na le na te faia le fina ngalo lo tamau i langi al fina ngalo le falia le na fionga to tele la to fai mai ata le aso ele to itite do tele le ie ma to tele i perfetane lo ngoa lo perfetane sa lo profeteo le launga atu o fai fe au na laungaina le suafo yesu lo ngoa na matou tuli ai te moni o lo ngo foi matou fai ai va venga tele o la fai lotu tai o ekalesia a eteli tonu ya yesu tali tonu le upu a yesu ile taimi fai o planeta o le afa teleina o fai longa o va venga fai e lotu pe tai fa fonga il tali yesu ona o tino tu ile ya te lato afai mai yesu se mema mafalanga o yesu ai afangalo le upulel tu spaia o le tautino ona i lole o silina mamafa ele se abanoa o yai ona o tautino atu ile ya te lato o tele i lola mautou inao e se ia o tou ya te au o tou o e fai a mioleanga le mioleanga tangata ia e launga yesu fa maloloma il suafo yesu ai le usitai ile upu a yesu te rafonga o le ami o le anga le tautala ia yesu o le tangata to anga le lotu alanga yesu atatalo tau le uma ai le fia usitai ile upu a yesu ma yesu e ami o le anga mai le o ese atu ya tau tele iloa o tau e ese le tuan tapua iai e tapu ai fua mai a tau lo latou fai mam taupu polo inga tangata lo na winga so se mata upu e te falongo ai ile lotu po le fionga le tua ba ai po se me fai mai ai le tua po ni polo inga tangata siri fa pe feon tatu ma fai na te atu i tong fitia satani o so e fese onus fulo te upu nei o tolo te tele le li male malosi alo na mana
te whalangolango le taitainga le ngang paia. Ia ofu o tau o tau ato toa mai le atua. Ia o tau mawhaina te atu I tonga fiti ale te Apollo. E iai ofu tau, o a ofu tau. A whai tau iai le. Moli, pei tai whai mai e vesa le on sulfa. O le nei nā tu mawia o tau o fusia o tau surunga titi ilea. I le whamaoni e whawhong mai. O le whamaoni, al tuspaia Peritania whai mai, girt, having your loins girt about with truth. O le whalawelawe, o le upu lea whaliwina o le whamaoni, po o le upu moni, e sau le upu e leni o le ale theia. E mawhaina whaliwina whamaoni, e mawhaifoina whaliwina o le upu moni. E mana o le tua I e whamaoni I le tua, a ele o lo whamaoni I le me pipelo. O lo nuinga mana o le tua I e whamaoni, a I e whamaoni le upu moni, a le whea. A le ngata I lea le ufata o le ami o tonu. Sulunga titi o le upu moni, te whamaoni ai. Ufi fata o le ami o tonu, le ami o tonu o keriso I te ola ai. Se vai sauninga o le tala le lei o le file mu, tali pupuni o le fatu tua, pulo tau o le ola tanga, pelu o le anganga, le fionga le tua, tai ai lo soifua ma lo ola, ta talo I le anganga I aso uma, ma ia mata ala pea. Le masino meo o mai ai, ma oso mai ai fili, ma tua tau sisi e whatonga mo le aupa ia uma. Tasi nei a penga le tua esel taua. Te talo le tasi mo le tasi. Ai se tangata te ita ai te tono le kalesia, te talo I le tua mo tangata na. A whai le mawhaina e te talo, na I lolea ai se mea lo whale tono lo o langa. Ai te whanga a penga, ma le fionga le tua, e te e tuai I tonga fiti a satani. Mo au foi na ia, tuina mai le upu ia tea, na iau whamalosi ana tau talatu, ma whailo atu le upu o le tala le lei sa lilo. Mana tua au na le tua, o e olo fola folaina, le fionga le tua ma le upumoni. Lau mai tasi mau tau tangai mai ai I le taua o lo man malama le lei, I le tuspaia. Ioane whalu su tolu su wha. Talai e sua o mai o naso o ne iai o e tapuai whamaoni. Latou tapuai I a tau le anganga, male whamaoni. I have to pray a Britannia King James Version. They that worship shall worship the Father in spirit and in truth. Ronawinga e taua na e tapua I le anganga, male whamaoni. Ai le leina e tapua I le anganga, male whamaoni I le upumoni. Ai le pelo. Foi pelo sulfa so ai. Lo faliwina o le pumoni, o le atua le anganga la vai o e tapua ia te e tapua, te tau na tapua ia tu le anganga mal whamaoni. I'll just pay Britannia. God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. Le aise o ngai te tapua I whamaoni ai tapua I whamaoni le membe pelo a satani. Ai mana o le atua I e tapua I mal whamaoni, I le upumoni. Ioane sulfitu, o laua fionga, o le upumoni lea. Wā tātou te le tau matangata. Aori sili mwhai pule mali I o pauliuli, o le neila lo langi, a toa maanganga le anga I mea o le langi. E tele taimi, e whai mai se mea valea e listangata I a te oe, o na e itale iai, a e tele iloa, e mafua, e leo tangata. Tele ainga ua male pelepe. Te mantua se misiona na whai New Zealand. Ko malita si tangata I vaveao. Pasa I e lofa. Wa turi au el uso. O loatu il na vaveao. Le malu lua le winter. Po le tolu il vaveao. Tungu mai mal tolua ma si il ne pepe. Tuli ele uso I fafo. Taluai wa papatiso ele lotu. Tele matua e whatola tau whanau, e le alolofa e la tau whanau, e alolofa I ai, e le ni matua e le ilo alofa, ai anganga le anga, e una ina I loto e whapele le lotu,
ai le whapele Iesu, o na le iloai le o le vāwhi aloai, ma le alofa na mai e le tua. Alo atu le tasi tala inga le tasi no i nifsila e tau o ne hanga. Tōl timonga o tutu i taftafa le o tala. Pemali tanga tai ona le fale ei, o ese atu mai, sa au tau. Tamai ma whaina ma whatali i se i umo le timu. Le ai sa o whatimu. E whapena ni tangata i loa le tua. SAMOA le ai o whetau wai le tunu. Talu ai o lotu satani. Whetalai e sui o ane valu tolu sulua. E iloa o tau le memoni. E tu sa loto o tau e lupumoni. Pea na iloa le lupumoni wa iai le sautonga. E tāpua i eri tangata. Ma le sa loto i le atua. I le langona o na loto. Mai le anganga o le atua. Mai le upumoni. Tātou te le tau ma tangata. Whaalia i le atua le whiau mulmuli. Ma tonga fitia satani e ala i le whiau mulmuli le atua. Pafonga. Tusia whalinga. Na loa fol tasi angel walele le tauloto ingo le langi. Wa ia te ia le tala le lei e whaabau e folfolati e nofo i lalangi. Ia tunu mai tu ainga mangana ese. Tingana lai titi SAMOA le tongi al pentala. Ele ingalo i le tua SAMOA. Ma whaina e whalongo ai laulawa ngangana. Ile nei po. Whafonga le whiau o le angelu. Whiau o le tua. E ala mai o le upu angelu o le ave whiau. E o mai ai le whiau whapitoa o le tula. Le whiau whapitoa an whetalai Iesu. E tala inatu e whaima mori mau. Pe te talia, pe te le talia. Ai whaima mori mau i atu oile as whamasino. Na e whalongo i ai. Whapea atu ma leo tele i autou mata. Tau le atua. Ma vatu i a te iarvi inga. Wawo o maile i tu aso lana whamasinonga. Le hale winga o le upu e matau i le atua. Wo o maile aso o whamasinonga. Pafonga le FAILAUGA e sulua sultolu. Ia e matau le atua, ma e ana i ana polo inga. Awa o mea ia e tatau i tangata uma. O tangata e matau le atua, e usitai ma ana i polo inga le atua. Ai ale so, te whalongo i ai, i lungo le ea, i le TV, wale toi a ngā tulafono le atua. O le pepelo satani, ina ia e oti ai. Fai mai o tau mātau le atua sa wo mai le tu asol whamsinonga. E le oti ngungu le paneta. E iai le whamsinonga le atua. E tu taitasi ai le tangata. Matali luma o le atua. Pe aisea le ia soli ai le tulafono le atua. Wae whamsino ina le atua ngaluenga uma. A toa mea lilo uma lava o mea le lei. A toa ma mea le anga. Tonga fiti fa sen mure lua wale au ngali tulafono. We falongo ia. E fia pule la a, fia la unga le air, TV, le tio. Wale au ngali tulafono wa umwan tu i fao sa tauro. Fesili ia il fai au na la unga. Watanga la le fasioti tangata. Watanga le pepelo. Watanga le mulilua. Oile ai. Oi, a fese me la uma le whiau, ai le whaia. Whaafonga. Ia e matau le atua ma ana i ana polo inga, upumoni. Tonga fiti, e le tusia o lea ngā polo inga, po tulafono le atua. O whiau mai e lua le avei lunga, o le lotu mu whalonga iei tangata, ma fuangana, e tumu wali whalpui le wami o le anga. Mafuanga na wale iloa e tangata bao matua ma whanau. Bao tua ngande ma tua whawhine. Bao tane ma whawhine. Wa solo atoa. Aisea, laila unga ilunga o lotu walea o ngā tulafono le atua. O le whase se winga ese a satani. Whafonga ia Yesu. Fesili tasangata le awa oe. O le fea polo inga o le tulafono wa sili. Fai mai le sia o onga. O polo inga a le atua. Ia e lofa le tasi le tasi.
A tulafono le atua le wa tu I fao. Ile tusi pa ia atau polo inga, e se fulu polo inga. Ile tulafono e tasi. Tulafono le atua. Le awa o le ia se almea le lei o te whaiat, o te whaia o te mauai le ola e whaavau. Ana whaio Iesu le tu inei. A te maua se amano e fesili ai. Fesili a te ia Iesu e, se ase me o te whaia o te mauai le ola e whaavau. Fetala Iesu, a whai e te fia o le ola, ia e tausi I polo inga. E le iloa Iesu se me taua e maua Iesu, wa le ea o ngā polo inga le atua, wa e sao loto o e ngoi ma whai le leanga. O lo se lua whau pue sufa, ina wa soloia le tusilima, sala I tātou I tulafono sa te mai ai tātou, wa ave seina ina I vai loto, ma wha mawina ai I whao ole sa tauro, e ali mai le mau, wa tui I whao ole sa tauro, whao ole sa tauro, le tulafono ale atua, toi whafonga. E fōlinga mai ea wa fite na I tuspa ia. Mai Iesu e mavaenga o fiele langi ma le lalo langi luka sulono su fitu. E le mavae se iota pos fasim tai tusi al tulafono. Ale fai mai paulo ia. O tu I whao. O le fionga le tua whafonga. Roma is fulu fa pe wha. Awa o le unga al tulafono ke riso lea. E o mai ai le amia tonu I e wha tua umalava. La tau lai le tel tonu il tulafono wa sa mala. Le maulea. Ale nga tele o kalatia lima fa pe fa o tau lo o tau ami o tonuina il tulafono ke te ese lava o tau makeriso wa pa u o tau na ile alofa tu noa na o solo ile tuslima na sala I tatou il tulafono na te mai wa ave seina na vai lo tau fa mawina I fa sa tau o maui o la ngaina e la tau e le talitonu o toi ai se tulafono. E ui ana valea, ai tali tonu ia I mau ia. Whafonga I le tasi tu. O le nei, e whalea ngai tātou tulafono I whatua tua. Au anei whapea. Mai le ngana eleni mei ke neito, e le se mea valea whapea. Au tātou whatu mauina ai, le tulafono. Whai mai whau tu I whao. E lea o ngā lava le peritome, e lea o ngā foile le peritome, ua nā o le tausi I polo I ngā le atua, mo morkanito fitu whau pasuluiva. Siria Iesu la vaia, Iesu, wa uma e ale tulafono I rawa tui whao le sa tauro. Na wa e maliu I Calvario, luka sulono su fitu. Ama Iesu Willie, e mavaengo fiatu le langi lea ma le lalo langi. E le vale sina fasi mata itusi e tasi o le tulafono ale atua. Willie la e la le sao, wale au ngā e le tulafono, o tui whao sa tauro, po le alava e tūmau. Ai sea e fōlinga ai wa fete na il tuspa ia. SAMOA le fete na il tuspa ia. Ai ona ole le lava o lo tātou I loa. Pafonga. Tani elu e iwa, le la tātou o nei whia ngai ngatuai, na sau el tulafono. O Israelu ma foi wa lātou solia, au tulafono I ale atua I se fulu, na tūsia ele atua I papamaa. Ma o ese wale fia whalonga I lau siufonga. Tulafono I a soli el tangata, ua anga sala. O na alea, o lea wa whaoin mai ai mātou le fitu umal mālaia, wa tūsia el tulafono mose lau au na ale atua, a wā wa mātou anga sala I ateia. E lua tulafono, ma vai il whianenga tuai. O le tulafono e tau le tulafono ale atua, ma le tulafono e tau, le tulafono mose. O le tulafono ale atua, mo mole ane tolfa upe wha, o le anga sala, o le soli leo le tulafono. Tulafono le atua a e solia, wa e anga sala. I le whianenga tuai, ona e tapalea, I le tulafono mose, o lo o mai ai le fofo po le whasalanga.
Tulafono Mose I loa I whaasalanga po o le fofo fasi le manu, e whai ai taulanga e whai masui o e. Po ua e o I le anga sala I le mwhain whamangaloina, whetongi maa I oti. Lua tulafono mawaiwai, o le tasi e loa I le anga sala, a o le tasi, e tau mai ai le whaasalanga, o le tangata e solia le tulafono le tua. Sisile le se senga o ia tulafono. Malona ingoa I tutono le tuspa ia. Tulafono le tua e tau le tulafono le saltonga. Aisea, ha e usitai ai, wa e sauloto. Na whai e eise tasi o sauli nei malu ne fiafi. Ae, na e solia le tulafono, nga oi, wha malosi se tamaitai. Fasioti se tangata. E saulo e sauninga, e sola mai pasi o sauninga. E te nofofua I nei. Ai te vai e tulo o ono mai leo I o. Whaalonga tulo fatu o peo te tui le ngoa. Ai sea, e te leo saloto. Ai a tātou nei po, nai file mula unofo. Te nofo saloto. Wai te iloa te leo solia il tulafono il malo. Ta ula altus pa ia il tulafono le tua. Tulafono il saltonga. Tu sia, fa fonga mai le sesenga. Tu sia le ao le tua I papamaa. Tu ina I te tono le atola au. Na iai au le I o mai le anga sala. Na lana anga sala le tangata. Ua soli tulafono le atua. Le al tulafono na soli a tama eva. E al tulafono e lima. Ia e ama I lo tamama lo tina. O ai le tamao a tama eva o le atua. E al tulafono muamua. Au anei fai mo oe se tu ese. Ina ua whaalongo I le fefine. Whaalongo le fefine I le ngata. Wa le atua I le atua wa atua I a satani. Tuina I te tonu le atola au. Na iai au le io o mai le angsala. Na te whaailoa mai le mea tau le angsala. Aua e te ngaoi. Aua e te moli mau pepelo. E tu mau e whavabau luka sulono sulfitu. E ato atoa ma le lei. Ai al tulafono le antu usia e mose. Tu sia malaki al mutau po e wha. A mai na whetalai le atua ai tu sia mose. Tau ia mose. Tu sia le mose il tulafono na. E tau il tulafono il polonga. Tu sia e mose il tusi tu ina le tuo le atola au. Fa popo mai ono le ansala. O le fofo le ansala. E le tu mau. O tu I fao sa tauro. E le fa ato atoi nai se tasi. O maula tau tala il tulafono mose. Le wa tu I fao sa tauro. A ua fifiloi wa mix fatas. Ma mau e tau tala il tulafono le. Na peisa ile wa fite nai. Ai le ai. O le mandino ia. Tulafono le tua tu sia I papamaa ele a ao le tua. Sisila. Ele tu sia se angelu. E na tu si I papamaa. I a ao le tua soifua. Te talai e sue mabainga o fia le langi malau langi. Ele I vale sina fasi bitai tu si. Tulafono ia na tau ia mose. Tu si e mose il tusi. Tu sta ai. Ma tu I le tu o le atola au. Yo tau mana tunatu tulafono mose la o ona. No polo ai atua ia te ia horepa ia Israel uma. Tulafono ma fam sinonga. Polo ai le tue a mose, tusi e mose il tusi. Tulafono umana sa faiata ili sa tauro. Wa maliu Yesu wa taunuai, wa le te fasia ni manu. Aisea, o sauninga faiata, sai tonu tulafono mose. Te nome toltasi lua fa. O ma foi tusi e mose upo nei tulafono il tusi wo na Atua. E le tusi e le tua, tusi e mose. A o le tua na poloa iai. O ma tua na fitalenga ia mose il maungo Sinai. Watu ele ia te o papa il wol tulafono papa maalava. Na tusia ele a o le tua. Tulafono mose, tusi e mose il tusi tu le tua le atola au. Tulafono le tua, tu sia le tua I papamaa, tu I totono le atola au le tua. Te talai leo Yesu o neu tau manatu o sau, te talaina le tulafono. Le tulafono le tau tala ia Yesu, tulafono le tua. Po le au perfeta, po le whenenga tuai, e whafonga o tau. E te le whaife au, e launga, wa lea o ngā le whenenga tuai. Nā o le whenenga fau. Fesele so se fai fiau la unga na mea. Po le ale tus pa ia na Faavae ai le lotu kerisiano.
o le tali, o le whengainga tuai. Whato atu sia le whengainga fōu pa walua se lau tau sanga talun mariu Yesu. Ai tasi altus pa ia na Faavae ai le kalisia kerisiano e Yesu ma ona so o le whengainga tuai. Pa mele so o tele isau e tatala le Tulafono. O tele isau tatala le Tulafono. Whasa loto ai tangata ngā oi ma pepelo ma mulinua whasi o ti tangata le ai. Po le au profeta, whengainga tuai ntu sia le au profeta. O tele isau e tatalaina a ia wha taunuina. O le upula lea wha taunuu wa ofi mai ai le fili. Whai mai o le wha taunu wa taunuu wa uma. Sisila o toi a mātai o mal whangaina e mātai o le wha taunuu. Tu mai nei pēr ia a wae whapea o na tatau ia te i tātou o na wha taunuina o mea tonu. Alatu Ioane ia Yesu e fia papatiso. A whai mai tangau te Yesu baptiso, Ioana e whai mai aua, e lea o ngā. E lea o ngā ia te una o muli o vae, o ai au. Whai mai Yesu e te tau na tu mai pia, whaatau nuu mea tonu, e te tau ana o baptiso. Ai sea, e lea sea na sala Yesu, ale almea leina baptiso, e baptiso e na ia whaatau nuina, o ia o tamai maa moe le atua, e whai masui o e mau. Te whalongo ile nei po, il whiaua le atua, ma e tadia i lau loto. Ma e whapeane o le aso le atua, le ola po le oti o te usitai a te oe. E te latu soa o il tavale, e te iai le langi. Ai sea, papatiso Yesu e whai mausui. Wa e le maua le avanoa e te papatiso ai. Ai lau loto e tadia Yesu e keriso. O le winga lu whatau nuu, il tusio mateo. Te le isau e ta tala le Tulafono a ia whaia. Whatau nuina ia whaia. Awane o tau manatu o sau e talaina le Tulafono po leo perfeta. Te le isau e ta talaina a ia whatau nuina. O le whingalo le atua, o le whatau nu ia whaia. Ia whafonga lao tau. O le asui la. A whaita te suielu te tala. O le alewinga lu te tala. A te tala se mewa. Wa uma, e sabe se. A sui lea. A wane au tau manatu au sau, e wha uma le Tulafono, pe te talaina le Tulafono. O te lei, sau e wha uma le Tulafono, po le au perfeta. O te lei, sau e wha umaina, te talaina. A ia taunu, a ia wha uma. O te lei, sau e wha uma, a ia wha uma. It makes sense. Te ai, au ambibilo e satani upu. Hal manino i altus paia. O le whataunu, ia whaia. Au ane o tumanatu o sau te tala Tulafono po lau profeta. O tele sau e te talaina. Ai ia whaia. Na ia whatino i le maliu i Kalvario. O Tulafono sa whaiata mai i ai whenga inga tuai. Whafonga le ia Yesu. A whaitou te alofa mai a te au. Iau tau tausi mai ia o polo enga. A pia mai satou amene telea. Tātou tele e ola i le ola e whabavau. Ona o tātou tausi polo enga i le ai. Le ami o tonu a tātou e pe o manongi o le ia o le mai. Ai alan tātou iai le ola e whabavau. Ona o Yesu Keriso. Malona toto na maliu i Kalvario. Wa whai ai o ia mausui. Ona o wola le ola e whabavau. Ona o Yesu. Ona alea. O lo ua lofa ia Yesu. O te usita ia il Tulafono ale tua. Amen. O le lofa ia Yesu. E mafu ai. On tatou tau sia le Tulafono ale tua. Tala Yesu e le sawa tul Malo langi la tau e fe mai a tau le lie. Lukas fulon sulfitu e mawanga o fiatu le langi mala langi a le vale sina fasi matai tusi. E tasi o le Tulafono le tua. E le sao il langi il tangata alanga Yesu le lie na le fai al finangalo. Fafonga il salamo e fast fa puebalo. Lo tuae o te fia e fai lo finangalo. O lo i tonu lava ia teau lau Tulafono. Whanau le tua e alo lofa i le tua.
matausi polo inga le Atua ele ina ia ola ai loa ai wa umana faulaina Yesu Keriso le ne fale ngai tatou tulafono il fatotua au ni fapea au tatou fatu mawina ai li tulafono ai fatotua ya Yesu wele te fiangoi tangata sa fie pepelo ma fai skoli wele te fie pepelo ai sia langa wa umana faulaina ya Yesu tonga fiti numero tolu o Keriso o le unga o le tulafono fafonga Roma is full for fa awa o le unga o le tulafono Keriso lea e o mai ai le ami o tonu le winga o le mea e lua awala SAMOA ai le ami o tonu Malo mau ai le ami o tonu whengainga tuai SAMOA le ami o tonu e le nu o le Atua o Israel e ala le tausi o le tulafono ona whaingoa le tulafono o le tai tama e tai mai ai tātou le whengainga tuai ia Keriso wahafio mai Yesu ona umai le o le tulafono e taua mio tonu inai amen aya wa tātou wo ia Yesu i le whātua tua mal salamo ma taua mio tonu inai tātou o Keriso la o le unga lea o le tulafono sa taua mio tonu inai le whengainga tuai a le wa tātou sa alota nei e ala ia Yesu Keriso na o soloia le tisliman sala i tātou tulafono na te mai i tātou o aveseina nei vailoto whamawina i whao sa tauro o tulafono na tulafono mose me nau tātou le toe whasia ini manu e o whaia in tāulanga ai sea o umana mea o mea sa whaiata i le maliu o Yesu e se senga nau tulafono e lua tasi tulafono a e solia mo mole ane tolfo pe fa o le anga sala o le soli lea o le tulafono whengainga tuai na e apale le tulafono mose e iai le whaasalanga ma le fofo le al whaasalanga whitongi mai oti pe a whamaulunga a le al fofo whasile manu e su iai le ola a o le whengainga fo e tu mau tulafono le atua e whaavavau e ilo aile me tau le angsala au tātou le toi ois tulafono mose wa tui whao au tātou o sao ia Yesu Keriso wa tau ami o tonu ina ai tātou ono Yesu Keriso lo tātou whaola o le nei wa whai mau tātou tai tamal tulafono tai mai tātou i wheng tuai pe se whai aonga na te tai ina i tātou ia Keriso ina ia tau ami o tonu ina i tātou e ala il fatua tua ia Yesu lua wala whengainga tuai sa ili ai utaia le ami tonu e ala il tausi al tulafono whengainga fou o tui whaol tulafono na mose tulafono sa whaiata ia Yesu aya o tātou o sao ia Yesu i le fatua tua mal salamo ma tau ami o tonu ina i tātou e lea ngā lava le piritome lea ngā foi le piritome wana o le tausi polo inga le Atua i lato lava o e whaile ang sala o mole ane tolu fe wha wa lato soli foi tulafono o le anga sala o le soli tulafono lava lea o ane pepelo ina o e seisi a e ngaoi o e soli tulafono le Atua o le anga sala le ngol mel na ai se tasi whalonga le upu ai le ani ai tu seia ma tangata uwa ai whaata iona lava mata na whanau maia a le matua mata il tulafono le saltonga tulafono le hale tua wa ato tona le lei maua tu mau iai oia whatusa il tulafono le tua i se whaata e te ai whaata e ala mai tae au e vai atu si mea pa e lale i lo mata tau nei tangole fufulu il fasimori ma le vai sa pese ai le ai se tangata ola e vai atu se mea pa e le mata o le tango lo le tatui ma le whaata se vana le angalo na whai ai e whapena le tulafono pau al mea tulafono o le tau mai a te o ele mea lai se seo lo o langa ona e apa lea i le salamou ma le whātua tua le vai tafe o le alofa tu no le tua
e te mangalo ai ma fa mangalo ina e wan sala me le fai mai ai e tau ele tu Tulafono saltonga tau mai ai le sala to sinai oi ai Yesu e fa mai nai to nga fiti numero fa o le Tulafono o le amo o le polonga le nei o tu maul saltonga o fa saloto mai keriso ia te tatou awane to e tafia o to le amo le polonga va to le poto satani fai mai satani o le Tulafono le tua o le amo le polonga le o polonga ai le tuno wala ina tele Tulafono la o tomu ia ia le fale pui ai le ai o Tulafono le tua tatou te usitai ai ma tatou wola ai sa loto ma ola fia o le aso manatu ai sau se tangata fasioti lo to lua i le pole nei i te lua tu fale o la woti ai tau mai fasioti e le tangata ma tem faina e fapeane o le mesilia o le toa ngal Tulafono le ai te le toa mau se sa loto te polonga te tai ta ona usitai tangata i Tulafono le tua ona baua lea o le sa tonga moni o tolo o tau ami o tonuina il Tulafono te ese lava o tomu keriso pa o tau nei le lofa tunoa whenga tuai in tau ami o tonu il Tulafono al whenga fou o tau ami o tonu tatou e ala il fatu o tua ia Yesu ma le SAMOA o mai tolu tasi o le nei fale anga ina i tatou Tulafono il fatu o tua awa nei whapea awa tatou fatu mawina ai le Tulafono whafonga lupa Yesu o se whapea wa o loa Yesu o ia ai le tausi e ia i ana poloinga Yesu o le pepelo lava lea pie la o e le o i te tonu ia te ia le pumoni po se lotu po se whaife au po ai lava le tangata e fiani ona kikeli i tu spaia e whai atu ia te oe wale ai se Tulafono o sa loto ia Yesu e sola es Faavae te oti ai langa le tau tino al spaia o le pepelo pie la o pepelo tele ma tele le tunu o le afano ai o le pepelo lo fai ai tonu lotu o le au ngali Tulafono le tua au e te misiam tau polo sau le sa o lai malma lama ai atili le mafu anga se fa peo i lo ia le tausi ana polo inga o le pepelo si sila le fua le tua i se e valu los folu so se saulo fale talai ina sa ilia i le Tulafono ma le mau o le fionga le tua ala se si lo fale a fatia te wale a ngā Tulafono le tua tuli ese e ele se a wo o le matai no foi tonga vao na oia ala tuli stala inga wale a ngā Tulafono fai mai lo ia se a wo le matai so le mtua mawa e le tala inga wei lola o la mai la fana lea o te fana ai o lua wa wale te a ngā Tulafono na vabe ana ni mol tala ingal na e valea a fe maltu spaia ele valea fo ine fanau ameni ele fa valeina i tatou e se tasi ke sol fanau ele tua la tu te lol tu spaia na sa ilia il Tulafono mal mau a fai la tele tau talai wale ai lava se mal malama ya te la tu e silele potol tamai titi laile basenga mua fa fonga il falinga sullo sufitu waita fol tarako il fine fa tu sole kalesia eita ye satani ona luatu le taua mai la to to la na fa nau oina tangata ole tua o e tausi poloinga ale tua mau ta film mau ya Yesu Kristo tasile mei lo ai fa nau ole tua male nu ole tua il taimi fai la to sia poloinga ale tua la tu tau veina le mau ya Yesu alinga sulfa o pe sulu al bene we ile ono sa ia lo pa ia on bene we ia tau si polo inga le tua ma le fa tua ya Yesu e on tasi uma mau pa ia amu
Whalinga sufa, abu ia I lātou e whaia na polo inga. Ina ia tanga ia I lātou la au le ola, ma ia lātou lua tu le ai ona whaitoa, whalinga e lufu lua, e leo sulfa, whai upu e sulfa. Ai vaila I lomi ngā fau leo sau nei, abu ia I lātou o tāo lātou ofu. O tia I ese le whai o ana polo inga, langa ita I ai Satani. Na fufola lea ma whaitau, ma le leiloa le tangata, Satani lau tāpua I ai. Sisila il tau al Tulafono, o le nā tura o le tua, la lisi uma le tispai o mauna, le tua mi o tonu, le tua mamā, le malmalama, le whamaoni, le lei. Ai whapena fo le Tulafono o le tua. Le whamatala I le tua, le nā tura o le tua, whafonga le Tulafono o le tua. O le Tulafono e ami o tonu, o le Tulafono e mamā, Tulafono o le malmalama. O upu mai ave I le tua, le foi ave I lana Tulafono. Mai lau tō le poto Satani. Nāna e whaalea ngā o le Tulafono o le tua. A e te leiloa, wa e whaalea ngā ai le tua. Mena whai mai Yesu e mabainga o fiele langi le ama lalo langi. E le vale si na fasi mitai tusi e tasi. O le mea foi le ale na ita Satani le Tulafono o le tua. Langa e iloa I tangata le tua moni e to tasi. Whafonga. Salama valuiva tolu wha. O te le tu mawaenga lau whiangainga. Le tua le fitalai. O te le li liu lava le upu. Wa pa atu I au lau ngutu. E le mwhaina sui le tua. Wa o Iova le whiangainga fau. Whiangainga tuai malake tolu whapu ono. O te le li liu. E peru e sul tolu whapu e valu. O Yesu Keriso. E le liu lava o ia. O ana nafi o le soe o le whapavau. O le tua malana Tulafono o tuina mai. E whaalia ele nā tura o le tua. E le liu e whapavau. O ofi mai Satani lotu. Ma mai tala inga pelo e teo ti ai. Tolu la sanga o whaotanga tātou pai el tasipo. Sisila. Ta uami o tonu ia Yesu. Ele o Tulafono. Talia Yesu le po nei. Ma e filifili o le ola po le oti. Maunga po le banu. E te usitai a Yesu. O le po le nei. E ta uami o tonu inai oe. Pe te luatu la wal tele ai so o el tabale e oti ai. E te iai le langi. Na papatiso Yesu e fai mausui. Pangtana I lunga o sato. Pa mai lisi pangta. A fai o le alo le tua faola o maua. A fai menta pangta sole. Wata taula ta sala. Sala bol pangtana. Fa liulo ia Yesu. Leli ye mana tua mai au. Da e fio mai lo malo. Wa fa tua le pangta. Fai mai tali Yesu fai atu ia te oila sonei. Las farile na. Tate fa tasi ma oe le langi a fea le aso e fio mai a Yesu. Ta uami o tuluina i a Yesu. Peitai molto tele o tātou. Tele talia Yesu e oti lope o paumta. Ai te ola pea. Na iai lelo la sanga lo na lua. E ta ua le upumoni. Se mai sua unei le ala upumoni ma le ola. Le olanga whapa iaina. O I e te ilo ai usitai le atua. O I e te ilo ai fia e le upumoni. O I te matuanga lue ai, ona o le alofa, o I te mori mau ai le upumoni. Kama sa te ame. Ta ame o tonuina, salamo fatuatua. La sanga lona lua, o la whapa ieina. O I ta pena ai tātou mole langi. Se o meis tangata lau wa vale. Ai sau le pole nei whalongo i le upo le tua filifili ai mo Yesu. Al tangata nga sala la ele o mawhai na fufuru ese lele ana whai. To te lola me tupu pe afio maisu. A whai e ave ai whape le langi. E ave alau lau vavale ai le langi. Na iei leo la sanga lona lua. E a oa oa ia. E a mata na usitai le upu le tua. E a mata na ola i seo langa whapa ieina. E a mata na iloa wha maangalo I tangata e anga le anga mai. La sanga nalo na lua. E a oi tātou mole langi. E aso e fio mai a Yesu. Whiloa i ai mai Yesu I le ola e whapau. Tonga fiti whabalea sa taini wasili na mawa e whafonga.
Le onga le wale ngal tulafono wa uman tu I fao sa toro wa fao matia le la unga fai au talwai wa fale anga fai au tulafono wale ai la ma se anga sala awa ole anga sala ole soli le tulafono ole ai anga sala wale se tulafono wale se anga sala a fai wale se anga sala wale to mana mi foi se lo fatuno awa ole lo fatuno e fa manga lo ai anga sala a fai wale ai se lo fatuno a fai wale te mana mi se lo fatuno wale te mana mi foi Yesu wa Yesu le na maliu mo itato ona lo na lo fatuno a fai wale te mana mi Yesu wale te mana mi foi se tala lei wal tala lei ol tala ina de ole tala le lei ya Yesu a fai wale ai se tala lei wale te mana mi foi se fai au awa ol fai au ole FAILAUGA lea ole tala lei ya Yesu tasi al au tasi ale to ia satani wale angal tulafono ai fale ngau mai le maliu Yesu male tala le lei a fai wale ai se tulafono wale se anga sala a fai wale se anga sala wale ai se lof tu noa a fai wale se lof tu noa wale ai se Yesu a fai wale se Yesu wale ai se tala lei a fai wale se tala lei wale se fai au fa langi fu al fai au ai le te se tala lei a fai wale ai se fai au wale se lotu wa fa pau u matangata tasi ale toi ai fa pau u mo SAMOA ma fo ana wa mai ai le tua le fe au le toi fe au lungo fonga ele le anga lo yai tangata le tua I lotu ese o e alo lofa I le tua o le taimi mana o le tua lana fana we o ese mai Papelonia o si tai a Yesu masaunia mo le langi ma le ola e whaababau. Tusi fia far level na 4 e le tua. Level mo mua level le tua le ia Yesu. Na o ia le tua. Le tua le ana tusia i ona aol tulafono le tua. O le level no na lua pola sanga lo na lua. O le level le iai angelu. Le ana lawina il pomo mua na whaia Yesu mea na vaaya me le vaaya. Au le langi ma le langi lato te iloa e iloa angelu tulafono le tua a level on tolva mai na faitangata maulalo te isia ma tau tangata le tulafono le tua expect le tua e te iloa tulafono le tua a ye level on a fa o level on a fa o mea ola o me ola la e le iloa ni me ola tulafono le tua le aso manatu a sa nesi I mai povi au e te mulilua fai mai tali al povi ba fa pe al povi te fa valvale se tulo le level maulalo lea wo ia tangata ai te fa longa so fa po se lotu e la unga o le ngale tulafono le tua o le level fa tasi ma meola se tulo e ma fal fe au langa o le olo tangata e fa lango iai fa fonga le tu se yuta mo fa pesfulu a o ia tangata la to te upuleanga e me la to te leiloa o me foi e iloa fua e pei o me ola e le ise ma fau la to te faleanga e la to ia lava mea Partai to le Sao Paul nei. Wai lol pelo le fai satani wale angal tulafono le tua. Tonga fiti ese. Te ola I lotu. Wale angal tulafono le tua. O ke risole ungol tulafono. Tulafono le amol polonga. Wau ili tasi mau. Samoa ina I mal malama. Matapena ilo ainga mo le langi. Ai se te oti ai. E le se lotu na oti mo oe na o Yesu Keriso na oti mo oe. Se ono sutasi ofo to tau ato toa mai le tua tau mawhaina te atu I tonga fiki ale ti Apollo. Ina nei ole ngiei tatou e satani awa tatou te le va lea iana tonga fiki. Aonga mawalunga I le so. Furi satani e whaasese tatou whanau.
Dr. Paul Prenwin, leading U.S. child psychology lalangi. Fai mai, tamaiti uma te tonu le tua, ele anga mafaufau. Tatu te leo te mana mia se launga, sao ma se, aua, ole meta, ole value clarification. E suia e whaia onga te tonunga tamaiti, ole mea te tonu ele tamaiti, ole mea lava le nā. Ele ngata I lotu a wasulu sa tani ya o onga. E au ina ai, wale au ngā Tulafono whafonga I melo au ina ai tatou whanau universities. It's okay to lie. E okay le pepelo, okay le ngaoi, okay le whiusuai e li whaipoipo. E okay le pepelo le stangata. Okay, le whasioti pe a whai o lo langona nā a oe lewa ia. Ai leo se mea nā o oi sesi. Fuli satani lotu ala langa lotu wale angal Tulafono ale tua. Fuli me tawa onga pulea mai lunga university salalangi. Awa o ai whaia onga ya o automatic. Fausia ele tua le pa. Polo inga sfulu. Pui ai lotu. Pui ai ainga. Pui ai whale inga luena. Pui ai whanau tangata. Polo inga le tua. Tulafono le sautonga. Fai tātou tausi au polo inga tu maule o tau loa lofa. Pe ana o tausi polo inga alu tamā ma o tu mau ilona alofa. Le lofa e mafuai on tātou stai le tua. Mai ai le pui ngā le tua ma te elufu ono. Mai a fai ma fai a ese nei pui a te au. Ai au le fai alo loto. Ai fai lo fina ngalo. Tu ua le langi e sua e fio mai le langi. Fo ina mailona soifua e tongiola I tangatohu. E le ia fio mai e sa uniel tongiola e te sa loto e toe alu nga oi ma pepelo. Me sa uniel tongiola e sui ai la wana sala. Tu tongi ai lo leanga ma lo leanga. Ina ia tai ai le langi ma le ola e whaavau. Me lavel nein whanau ma ia iau. Le mea fo il nein au sau ai nei la langi ina ia o moli mbau lo pumoni. Mafu angale na fio ma Yesu. Ye malama I le pumoni o le fionga le tua o lona finangalo na whatau ai tātou le pumoni ia whai tātou ma whapolpolo ana mea na whai tolu me tāu le pumoni Yesu tuspa ia Ioane sufitu ma le Tulafono le tua pole ale ingola u lotu e te lotu ai ba ai pe Faavae se pumoni pe talitonu na o Yesu e o lai pe talitonu o le tusipa ia lea e taitaina ai le o langa o tangata. Ba ai pe talitonu I Tulafono a le atua. E tausi ona o le alofa I a Yesu. E ilo ai wa umana whaalei na Yesu. Au amia tonu o le amia tonu e whaababau lea. O le mea moni fo I lau Tulafono. Se e lufuluono fa upelua whaafonga I tangata e o le langi. Tasi ale lotu e o le langi. Na to mai au tau pui au fale mai le no uami tonu le no na tau ami tonu ina le toto masa o Yesu I Calvario a le no o e tau sia le memoni la tu te dia Yesu lo la faola la tu te stai le fionga le tua la tu te stai Tulafono le tua la na fai ma fai na suia Tulafono se mano ele maliu Yesu ai san mali waina na suia Tulafono ai le mfai na ina le ansala ele mfai na suia Tulafono langa ole atua ele diu lava oia wa fa pe lava na lo fa mai ole atua ele lalangi oia amai lo na tali e to tasi ne ele fano se tasi e fa tu ia te ia ai maua e ele ola fa wa fo ina mai ele atua lo na lo pele o Yesu ina ia faola ina ai oe au li liu e satani le fio mai o Yesu e te saoloto ai e soli Tulafono le tua ma e anga salai ma e oti ai pe lava na lo fa mai o le atua I lalangi Samoa o le alofa ia te oi Calvario na maliwai te mai ma moe le tua le langi atoa na tu ua e Yesu ai fio mai sa ili e faola ile wale iloa
o oe mau. Au le umal taimi mal tala angal paneta. O toe au mai a le abanoa. Le abanoa muli muli. Te whaalongo ai le tala le lei. Ia Yesu Keriso. Ina e o lai. Po nei e te filifili ai mai whapeane. Yesu e olo uola e tu inatu mo oe. Au e te mawhau i lau lotu. Au e te mawhau i lau ainga. A e oti, e leise lotu e oso mai e oti whaatasi ma oe. Po le ale alofo alau whaifi au ia te oe, e le oso mai te lua oti whaatasi. Na e whanau to tasi, na e oti to, e te oti to tasi, e na o Yesu Keriso, e te ola ai. Whafonga ia te ia po nei, te lia o ia i loa langa. Wa fio Yesu le langi a fitala Yesu, e le angale tino i se mea, au upu o le fionga le Atua, o le anganga ia, o le ola fo ia. Wa ia il fe au angelu e totolu, falinga sul fafa pe ono sul lua. O le fe au le tala le lei a Yesu Keriso. O le toi fe au muli e faola inai le whanau le Atua, o lo o salalau ese. Au tau inatu ia tau e lia le perfeta. Ale o mai le aso i ova e sili. Male matau tia. Na iai le perfeta o Elia na o mai i lona taimi. Whawhia ngai mal tapo inga i a paala i le sa. Na o mai o ane le baptiso. I le fio mo mai o Yesu. Ta pena i tangata mo lona fio mo mai. Au tatu iai nei le taimi al sauni atu mo le fio whaalua mai. E le toi sau Elia ai sau le fe au wha Elia. Ai whaalonga atu i pōtai tasi e maati le fe au. O le fe au wha Elia. Mai Elia o lo tūle matau ta fu o la au. La au umai le salmo e taia ma la foina i le afi. Ma fuanga i le mawhaina tia ni upu ia te oe le atu nupele. Langa o le fe au muli le atua. O le fe au wha Elia o le fe au tu sa. Pone sa ili le tua ia te oe. Whai ana e sau ia Yesu. Na o ia e te o lai. Lo sa ili ie maulunga. Sa ili so se tas. O le wala au alofa. Lo nu ue i au tau o mai a te a. O sa ili Yesu. Sa ili mo oe. Ina ia e maua le ola e whaapau malou a inga. Tamaititi o tātou pe o tamaititi. E alu le uru i ta alonga me mea lai whailisi tu. Aina tele i lolo o sau ta abale afi. Na o nai se kone o na whaumatia lea. Manao sa taine pupu o tātou loto i mea o leo langa. Alo sau le aso le ri. E whaafua sei. Tem whai o nei sau ia Yesu nei po. Papeane Yesu e. Awatulo wola mo oe. Awe titilu fuele stangata. Tuto tasi al tangata ia i lumole tua. Tele mana te tu po neo no se lotu. Le mafai se lotu paola oe. Ai tu po neo no Yesu. Na o Yesu e to tasi na maliu mo oe. Wala o Yesu mo oe. O el tamama o el tina. Pape la bona lo fa mai o le Atua il paneta. Paneta we ia le oti. Sa ili le Atua e la da ia te oe. Kalvario na mali wai le alo e totasi mo oe. Ina ia le langi ma le ola e whaabau. Te tasi vaenga o tala leo la afio mai Yesu. Na mai le ole fe au. Ta pena ai oe malu ainga. Mo le aso tele. Samoa sia e te oti ai. E na le langi ma le afi wa yo tatou luma. Le langi ala ia Yesu o le afi o na ua e te ena o ia ilo o langa. Lo tofi na Samoa. Lo tofi le ola e whaapau. Tofi na whaatauina il toto masa o le alo e totas. Se ai te le iai malu aina. Na o Yesu e te olai. Na o Yesu na maliu i Kalvaria. Ina ia ola i le ola e whaapa. Lo mātou tamai o i le langi. O mātou tūlai le nei pō.
Mātou te lei tūlai ona o se lotu. Mātou te lei tūlai ona o se tangata. O mātou tūlai ona o e Yesu Kiriso. Tau atu ia te oe, mātou te alolofa ia te oe. Tau atu ia te oe, mātou te filifili. O le maunga po le banu le ola po le oti. Mātou te fie whailo finalo. Le ia tāpena I mātou ma mātou whanau. Mo le aso tele la matalai le langi mawanoa. Ai e fio mai. E vi elo suafa Yesu. E vi elo suafa e whavavau lava. Amen. Atu alala mai lalo.